Menunyo apo, Ramadhani? Ini pempek campur kuah laksa. Ah, dari kelompok? Empat. Empat. Ini kelompok empat, Sabrina. Dari kelompok berapa?